Joto no phoing kaham, akhe tini chung Isor ni kautma sasro deing yo tini yo chung khnalai nai, tini ni ching no yarung ni kautma boi chung joto si ye tongmo dei, bsung songhama ni ching yo tong, je gothe jora wo chung khna nai, 1 ni ching yo 31 ni jora tini yo chung bo Isor ni kautma no chung khorang bai khe chung pore khouhlai nai. Are ong mi, je jon bo Isor ni kautma no khna ye tongnai rao pho no, nrao Bible no pore naima nrao ni thing yo somoi kroi khe ongphi ye tongnang pho no, bo Isor ni kautma no khorang bai khe sakhouhmo no nrao joto khaphang bai khe ye khnalai di. Hing khe phai di chung raisalai na, yarung songhama ni ching yo. Yaphang phuh wo Isor nougkha bai purthimbi no taoh phuh, purthimbi le mungha mkhong kroi khe se bukcha ong tong ou. Akhe mnaohma se sumundru manang ni sahka wo gbol ye tong ou. Akhe abo sumundru ni sahka wo se Isor ni phola ktukhau ye se sihphla tong ou. Akhe Isor sa ha, Pimo souhphai si thou. Are ong khe pimo souhphai thanng ha. Akhe Isor abo pimo no nai ye nai mi, kahamma khe nuh ha. Abo ni khe Isor abo pimo bai mnaohma no skaoh ha. Isor abo pimo no khe salkthang, mnaohma no khe hor hing ye pha ha. Sanja ong ye phuaing souhphai khe salha ong ha. Abo ni khe Isor nougkha mku ka ye toi baohnoi ong ye nougkha sahka wo baohha akhe tola wo baohha ongsi thou hing ha. Are ong khe Isor nougkha no khe ye nougkha sahka ni toi bai nougkha tola ni toi no skaoh ha. Akhe abo deino ong ha. Abo ni khe Isor nougkha sahka wo khe kchuha hing ye pha ha. Sanja ong ye phuaing souhphai khe salnoi ong ha. Abo ni khe Isor nougkha tola ni toi zaga krungha wo thumha ongsi thou, akhe hakhoung kha ye thanngsi thou hing ha. Akhe abo deino ong thanng ha. Isor abo hakhoung bkhaoh no khe ha, akhe toi thumha ongnaima no khe sumundru hing ye pha ha. Akhe Isor abo no nai ye nai mi, kahamma khe nuh ha. Abo ni khe Isor ha wo sam, samphang akhe mphang rao mko bai bthai khe thainaima jat jat achaisi thou hing ha. Are ong khe abo deino ong ha. Ha wo sam jat jat ni maimung mko khe thainaima samphang rao bthai khe thainaima mphang rao jat jat achai ha. Are ong khe Isor nai ye nai mi, abo rao no kahamma khe nuh ha. Abo ni khe sanja ong ye phuaing souhphai khe saltham ong ha. Abo ni khe Isor nougkha wo salkthang bai hor wo skaohnai karanaima rao ongsi thou, akhe abo raobu joni sal jora bai borsi jora ni phnuhnaima ongsi thou hing ha. Akhe purthimbi ni sahka wo kara khlairi ni kchuha wo nougkha ni karanaima ongsi thou hingphi ha. Are ong khe Isor kara rinaima ktor knoi chari ha. Ktorteh khe salkthang wo kara ri ni, akhe koluh khe hor wo kara ri ni khe ha. Bung athuhkhroi rao no pho chari ha. Are ong khe Isor purthimbi sahka wo kara ri ni sal bai hor wo kara ri ni, akhe pimo bai mnaohma no juda khe ni hing ye kchuha ni nougkha wo abo rao no toing ha. Abo ni khe Isor nai ye nai mi, abo rao no kaham khe nuh ha. Abo ni khe sanja ong ye phuaing souhphai khe salbroi ong ha. Abo ni khe Isor toi yo hamung sning ya, rangma nangma kplung ongsi thou, akhe purthimbi ni sahka kchuha ni nougkha wo láiso ye birnaima tau rao ongsi thou, hing ha. Are ong khe, sumundru ni kitreng ktor ktor tre tre taoh ye birnaima rao ja jat mthu mthu khe ye, akhe mkrangnang tau rao jat jat khe ye chári ha. Are ong khe, Isor nai ye nai mi, abo rao no kaham khe ye nuh ha. Akhe Isor brao no bsa kha ye ong ye sumundru wo gbol thou, akhe ha wobu tau rao khloh ye ong thou, hing sa ye srabo ri ha. Abo ni sanja ong ye phuaing souhphai khe salba ong ha. Abo ni khe Isor ha wo jat jat khe muima rao khakhla bai malnaima rao chá thou hing ha, akhe abo dei no ong thanng ha. Akhe Isor ha wo jat jat khe muima rao chári ha, yak rimo muima bai blung ni ktor steh jat jat khe ye. Are ong khe, Isor nai ye nai mi, abo rao no kaham khe nuh ha. Abo ni khe Isor sa ha, Phai di, chini saohmul dei khe ye chung bai solai ri ye brouh taoh na. Akhe braobu sumundru á ni sahka wo, nougkha ni tau rao ni sahka wo, akhe muima ktor rao ni sahka wo, ha manang ni sahka wo, akhe ha sahka wo ma ye berainaima rao ni sahka bagra ongsi thou. Are ong khe, Isor brouh no bini sasaoh ni saohmul dei khe ye chla bai broi khe ye taoh ha. Akhe Isor brao no srabo ri ye sa ha, Bsa mai ye ong thou, akhe ha wo gbol ye abo ha no yak wo tui thou, akhe sumundru á rao ni sahka wo, nougkha ni tau rao ni sahka wo, akhe ha wo jesuh hinng tongnaima rao ni sahka wo bagra ong thou. Are ong khe, Isor saphi ha, Nai di, ang butloi khanaima samphang ha manang wo gbol tongmai naima rao no, akhe mphang blai yo butloi khanaima rao no ri ha. Abo rao le nini panda wo chámung se ong nai. Akhe ha ni jesuh muima ktor steh, nougkha ni jesuh tau, jesuh rangma hoih tongnaima rao no samkukhrang brao ni chámung khe ye ang ri ha. Are ong khe, abo dei no ong ha. Abo ni khe Isor jesuh bung cháripaimo rao no nai ye nai mi, akhe nai di, abo rao le bari kaham khe ye ong ha. Abo ni sanja ong ye phuaing souhphai khe saldouh ong ha. Tini le chung bo suh no Isor ni kautma khnamo. Akhe bo Isor ni chung kautma chung khnalai thing yo chung joto si ha. Isor se purthimbi no bung snamo, akhe abo snamo ni bsing yo jeba pho tini yo bung se bagra. Bung se snamo jeba pho, mnaohma pho, pimo pho, tini Isor bung ro wo sasplang ou. Are ong mi chung joto khna ha, bo Isor ni kautma khnamo deing yo pho tre chung asirbad srabo mai nai. Chung joto khna ye tongnai rao ni sahka wo Isor srabo ri ni ong thou. Amen.